Tangata o Kalilaia e. Se ale mea ua o tōtu tuai ma vaai I le langi. O le alii o le atue liu mai. Whapei lava o na o tō vaai ia te ia o Afioae. Alleluia. E le soafo le tamā le alo ma le anganga pa ia. Amen. Ia whatasi le alii ma o tō. Ia whatasi le mea o anganga. Ile nei tai au. Ile nei foi aso Sulufaga o le Afioae o Iesu I le langi. O te fia whawhi loa ma whaatalo whaatu le pa ia ma le mamalu le tātou ainga Katoliko I so se mea tō te au mawai. Whawhitai mo lo o tō whatasi mai le tātou taulanga pa ia o lo whai pia le wha online. Tātou te umori le nei taulanga pa ia I le atua. O se ala lea tātou te whawhitai ia te ia moana whaamonianga mana karasia o lo ia whai mai pia ia te tātou le aso ma le aso. Ai le ngata lea tātou te whaatangisia whoi Lona alofa malana whaamangalonga mo I tātou. Awawa tātou I longa sila fia o tātou umalawa o tangata sala I lunga o le atua. O lea I le matanga o le nei ni sasa ia tātou puno no I lunga o le atua whaatangisia lana whaamangalonga mo I tātou. Ina ia au ngai tātou e moli atou nei ni sasa ia te ia. Le alia Iesu na e awhio mai e whapotopoto atu no umai le while mo le malo o le atua. Le alia alofa mai. Le alia alofa mai. Ua e awhio mai I le upu mo le saklameta e whaamalosi mātou I le amio tonu. Kerisoe alofa mai. Kerisoe kalasa mai. O le a e awhio mai I le mamalu ma le whaolatanga o lo nuku. Le alia alofa mai. Te alia alofa mai. Ia alofa mai e te tātou le atua e ona le manauma. Ia whaamanga lo tātou mea tātou anga sala. Ma tai tātou I le ola e whaavavao. Amen. O le vi inga I le atua I mea o pito alunga. Ma le while mo I le lalolangi tangata loto le lei. Ma to te vi atu. Ma to te whamanu atu. Ma to te ifo atu. Ma to te whanene atu. Ma to te whawhitai atu ia te oi, o na ulamu malu sili. Le ali ie le atua le tupu o le langi. Le ali ie le tamae o le malosi o lava. Le ali ie Iesu Keriso le ale to atasi lava. Le ali ie le atua le tamae mamoia le atua. Le ale le tamae. O e te abese anga sala le lalo langi. Alofa mai e te imato. O e te abese anga sala le lalo langi. Ia e talia la mātou tatalo. O e awhio I le au tamatau le tama. Alofa mai e te mātou. Awa o na o e le tasi pa ia. O na o e le lii. O na o e le silisili ese. Iesu Keriso. Whaatasi mo le anganga pa ia. I le mamaro le atua le tama. Amen. Ia tātou tatalo. Le atua I lo mātou tama. Ia e whaoliolina mātou I le Afioae I le langi lo walo Iesu Keriso. Peso aso ne mai na mātou muri ia te ia. E o atu ai I le fuata inga fō. A walo na Afioae I le langi o lo mātou mamalu ma lo mātou whaamoe lea. O la mātou olinga le nea lato lo mātou li Iesu Keriso lo walo. O so e fua ia mapule whatasi mo e malea nganga pa ia. O le atua e toa tasi mo le whaavavau lava. Amen. Mo fai tama fiona pa ele atua. Tātou te moa mai le tusi o ngā luenga ale au apostolo. Ngā luenga no ta apu e mua. A mata fai tau fai ku mua se yo o le sfumatasi. O le matua. O si itia Iesu I lunga. A la tau wawa ai atu. Teo whiloe, na o tu sielu lua I tala, I mea o na lava na amata, o na whaia e Iesu maawa o atu. E o I le aso na aveina e ai o ia, I na ua uma o na poloa I atu e le nganga pa ia, I le au apostolo, e na filfilia e ia. O ma vaelo na tinga,
Ona ia whailo atu ai lea o ia e ia lava, ia te lātou, o toisu i fua mai. O whamania i whailonga e tele, e whase fulupo o i loa ai o ia e lātou, mana whetalai atu i mea ale mālo o le atua. Sa whapotopoto foi o i lātou ma ia, ona whetalai atu lea o ia te lātou. Aole tu o Jerusalema, a ia whaatari i le mea na folfolaina e le tamā, o tau whaanongo ai ia te au. Awana baptiso lava Ioane i le vai, au o tau, e baptiso ina o tau i le nganga ia, e le tele ni Iesu e vā ai. O poto i lātou, ona lātou fesiri ai lea ia te ia, o whapea mai. Lea li ie, o na po nei e te toi fuatai mai ai le mālo ia Israelu. A o whetalai atu o ia te lātou. E le tusa ona o toi lo o ona po ma ona tausanga o tuu ai e le tamā i lana lava pule. A peitai o le a maua e o tau le mana pe a Afioae fo le anganga ia i lunga ia te o tau. E whai foi o tau ma mori mau ia te au e Jerusalema ma Iutaia o ma lava ma Samaria e o lava le tulu inga o le lalolangi. O whetalai atu o ia i ia mea o na si itia lea o ia, a o lātou o wa'awa ai atu, o avea foi o ia i le ao nai o lātou luma. O lātou tuli matai a e i le langi, a o Afioae o ia, whauta foi, o tangata e te o lua, o tutu mai, ia te lātou ma ofu sisina, o lawhai mai. O tau tangata karilaya, se ale mea tō te tutu ai, ma wa'awa ai i le langi. O Iesu le nā, o ave ina ae nai ia te otou i le langi. E whaapea o na toi fio mai o ia, e pei o na fio atu i le langi, o otou wa'awa ai ai. Te upo le ali. Le atu ai whawhatai. O le salamo whetali ai, o le tali, o loo Afioae le atua i lana nofo alii, ma le alanga fia, ma le leo o le pū mo le alii. O loo Afioae le atua i lana nofo alii, ma le alanga fia, ma le leo o le pū mo le alii. I nā pati ia o outou lima, o outou nuu una lava, i nā lalanga atu ia i le atua, ma le leo fia. Awa e matautia le alii le sirisiri ese, o le tupu sirisiri ia i le lalalangi atoa. O loo Afioae le atua i lana nofo alii, ma le alanga fia, ma le leo o le pū mo le alii. O loo Afioae le atua ma le alanga fia, o loo Afioae le alii, ma le leo o le pū. I nā pepese atu ia i le atua, i nā pepese ia. I nā pepese atu ia i lo tātou tupu, i nā pepese ia. O loo Afioae le atua i lana nofo alii, ma le alanga fia, ma le leo le pū mo le alii. A wā o le atua, o le tupu ia o le lalalangi atoa, i nā pepese atu ia ma le atamai. O whai mai tupu o le atua i nuu ese. O whai ma tupu le atua i nuu ese, o loo te le atua i lana nofo alii pa ia. O loo Afioae le atua i lana nofo alii, ma le alanga fia, ma le leo le pū mo le alii. O lona lua whaitonga o whiunga pai le atua, tātou te maumai le tusi a Paulo ia Efeso. Efeso lona mta upue mua, a mata whaitau sifunga fitu se iau o le lusifunga tolu. Matua, o whaanofa le atua o ia i lona i tū tamatau i le langi. Ina ia whawai atu ia te otou e le atua o lo tātua li o Iesu Keriso, o le tamā e ona le mamalu, le anganga e ona le poto ma le whaalinga, e alai ona outou i loa le lei o ia. Ia whapapulaina mata o outou loto,
Ina ia o tau I loa le winga o le wha moe moe, o I lona wala au mai. Ma le winga o le whaula inga mea le lei, o I lana tofinga wa sili mo le au paia. Ma le winga o le sili e se lava, o lona mana, o ia I tātou o e wha tua, e tusa ma ngaluenga a lona mana te le lava. Na ia mutua ngalua iai ia ke riso, ina mutoi whaatu ina mai o ia na ie wooti. Ma whaanofo ia te ia I lona I tūtamatau I mea o I le langi. E sili lava ia li I sili uma lava, ma whai pule, ma e o malolosi, ma li ma ingo uma lava e ta ua, e le ngata I le olanga nei, ai o fo'i le atari. Wa ia tu u fo'i mea uma lava I lalo o na vai, ma tu ina atu o ia e whai maulu o mea uma lava mo le e kāresia. O lona tino lea, o le tumu o le na te whaatumu ina mea uma lava I mea uma. Le upo le alii. Le atua. Tuae whakatai. Aleluia, aleluia. Ia o taua o inu uma e tausi I lau upu. O te whaatasi atu ma o tau I asu uma lava, e o lava I le ngata anga o le lalolangi. Aleluia. Ia whaatasi lele I ma o tau. Ia whaatasi o ia malawa nganga. O le fulafulanga mai le whangilia pa ia a mātaio. Ia oi. Evangelia a mātaio lona mātau pe lua safulu ma le valu, fuai upo e safulu ma le ono I le fuai upo e lua safulu. Ua whaani Iesu I ona soo. Ona o atu ai lea o le au soo e toa safulu ma le toa tasi kare laia. I le maunga na poloa I atu ai Iesu I ate I lātou. Ua lātou I loa o ia, ona lātou ifo mai ai lea I ate ia, a ua māsalo nisi. Ona maliwane ai leo Iesu, ua whatalai atu I ate I lātou ua whape atu. Ua tuina mai ate au le pule uma lava I le langi ma le lalolani. O le nei, ia o tau o atu e whainu uma lava ma soo ma papateso atu I ate I lātou I le soa le tamama le ate li ma le ananga pa ia. Ia o toa o atu ia te ilato, ia tausi mea uma o whai atu ai ia te o tau. Whaauta fo'i o te ia te o tau I aso ma lava. Ia o lava I le ngata anga o le lalana. O le tala le a le ali, ia via oe le ali I Iesu Christo. Tātou tamu watu I se nofoanga fōu. E au noa malo tātou malama iai. E te tau lava o na whesilingia tangata. E sila fia ina lea nofoanga. O lea tātou te mana o mia se whaasino ala. Po o se taiala. E lua I tua inga taiala po o whaasino ala. O le whaasino ala mua. Na te whai loa le ala I le nofuanga tātou te whia asia. Ai peita e tātou te lo, tātou te leo whatasi maia. Whasino ala lona lua, e lenga te ua ia whai loa mai le ala ia te tātou. A o lona nau tainga ia tātou sawa wali whatasi maia. Ia te au, o te whātaua ina le taiala po o le whasino ala lona lua. Le whaasino ala o loo nau e sawa wali whaatasi mai tātou. A wae le ngata ina whaasao ina ai tātou. E le ai fwoi se tasi e le iloa pe CSsR mai ai. Uso e matua whawhine e kariso le tai au ila nei fwoi aso Sulufaga o le Afioae Iesu I le langi. E peo na tātou ilo masila fia. A o le Afioae mai Iesu I le lalolani. Sa iai o ia I le langi. Kape o le evangelia a Ioane. O Iesu sa I le langi whatasi ma le atua. Ma o ia fui o le atua. Ai peitai ua ia nau
e Afioae ile lalolani maavea matangata na whanau I Bethlehem soifua maola I Nazareta na maliu matoetua I Yerusalema ole fesile moita hato le naita yao ai se au Afioae ai Iesu ile lalolani sa ia Iesu ilona Afioanga ile lani aena ia manatu ya Afioae ile lalolani ina wasila sila ifo mai ile lani ile toa tele watangata ile lalolani wataase ole alolea na manatu Afioae ai ina ia fasino mai le ana tono taatote ui ai ma oia ole taiala po ole fasino ala ele ngata wa ia failo mai le ala mo itato awa tato sama vali fatasi maia ila tato fainga malana ile nei olanga ole aso nei wa tato pati ile to Afioae Iesu ile lani olona to Afioae ile lani wa ia failo mai ia te itato ia ile aso tato te toefo ia ile lani ole langi olo tato ainga moni lea tato te mafuta fatasi ai male atua ile fia male oli e faavao ole fina ngalo moni o Iesu ia ese aso tato te mafuta fatasi maia ile langi ole Afioae ole Afioae o Iesu mai langi ile lalo langi ina ia ave ai umatangata ole lalo langi ile langi ole wa tato ilo masilafia nei ele ngata ai lo tato olanga ile tuna mau ole oti wana ose fight toa tato te ulu watu ai ile tato no fuanga moni o ile langi lea ai petai ele o tato ulu fale ile fight toa ole langi pe ama vai atu le olanga elua mea etawa na tato faya ina ia tato ulu watu wai ile faita toa ole lani mua ia tato talitono ia Iesu Kristo ia tato fatua ia teia malona lua etatawa na tato tausia na polo wainga au tato iai ile nei larolani awa tato te loa le tuaso muta ilo tato ola tato te le loa fo ile taimi tato te oti ai ale o tayao ole vayaso fo ole amasina ole fo itasanga ole mea taua ya tato ola masoifua tusa manona fina nalo awa nei tato te toi anasala ia fafitia tuina naunga ole tino matama faya mele le uma ai fatua na email le anga uma pia fai tato te faya na email uma e fa mwe pia o mai le oti ole tato ulufala ile fai to ole lani le fai to watatala ina mai Iesu mo tato uma ya ala ilo na Afioae ile lani uswe matua fafina ya Kristo tato tatama ya fa malusia ile atua lo tato ola fa atua mafeso aso ni mai ya tato ya tu maulo tato fa atua ya teia malona alo o Iesu Kristo ya manuia le asa Sulufaga ya te otoma so matua fafina ya Kristo ia tato tula I mole tau tinunga o tato fa atua ile atua o te fa atua ile atua tasi ole tamai ona le malosi malava ole na fa ile lani male lalolani o mea uma o vaaya ma mea uma le o vaaya o te fa atua ile ali tasi Iesu Kristo ole ale tasi lava ole atua le na fa na ole tama ole fa yese me tasi ole atua mai le atua ole mala mai le mala ole atua moni mai le atua moni afana wa ni ifaya winga tusa oye maletama oya fu ina faya ime mala oye tato tangata malo tato pa ole tanga na Afioae fo oye mai lani
Ole nganga kwa ia na niu chino tangata uia ili taupo Maria. Mawa aveai uia matangata. Ui tato na whakorosi inai uia opule polisio Pilato. Na maliwa ai male whala lawasi. Na ole asa tolu na tuetua ai uia. E peo na tuisia e tusi. Na Afioae uia ili langi. Maolo Afioae au tamatau le tamaa. Ole atu Afio mai uia ili mamanu. E wha maasino ie ola mai wa oti. Luna marofu ile Iesu na ngata ama. Ote whātua tu ile nganga pa ia. Leli ie. Ole whaia le ola. Ole Afio mai le tamama le ala. Ole ifongia mavia whatasi ma le tamama le ala. Ole na katalai mai i ala mai perfeta. Ote whātua tu ile kalesia tasi. Epa ia. E katoliko mapo se toliko. Ote tautino atu le papatisunga e tasi. Mole whamanga luina wa ngasala. Ote whātali tali mole tuetua e wena oti. Mole olanga tali. Amen. Usoi matua whawhine ya kariso. Ya tātou mole tausanga ne ile atua. Molana whesua swani mo i tātou. Ote talo mole tamapa ia. Ino fua e kopo. Male au whai tofele lotu. Ia lo whale atua ma whawholo lo lātou soifua. O la tātou alenga le li. Lea li e whawhua mai. Ile mea sa whapito o le Afioae o Iesu i le langi. Tātou te talo whapito ai mo whamanianga o le nei asu. Ina ia maua e tangata uma se loto matala. E muli ta iai ngā luenga lei sa whaia Iesu au iai o ia i le nei langi. O la tātou lenga le li. Lea li e whawhua mai. Tātou te talo fōi mo i lātou uma upa ngātia i so se vaenga o lalulangi. Ono o taua ma mala whale nātura. Ia ngā leima pa i atuluna au whaola. Ia i lātou uma. O la tātou alenga lea li. Lea li e whawhua mai. Tātou te talo fōi mo alo ma whanau ia o onga. Le lumana i manuia o ainga. Ainga ma e kālesia. Manuu. Ia maua le ola maloloina. Ma le manuia awa aso o iluma. Tātou alenga lea li. Eli e whamai. Tātou te talo le tua soifua, mo se vai fufo mo nei whamai ese, o whiti ai le lalangi atoa. Ia o mailona mana whamarolo ia te i lātou uma wa afia. O la tātou alenga li. Eli e whamai. Ina nei tau lana pai talo mo niueni rosa tunganga le grandmother o Stephany o tātou o le upu. O lea pati ai le lona aso soifua ato ai le iwa sa fulma le iwa tausanga. O la tātou lenga lea i lea li. Lea li e whawhua mai. Lea tua lo mātou tama. O la mātou tausanga nei. Ia e talia mai ona o Iesu Karisto lo mātou ali. Amen. Ia vi ia o le li le atua o le langi ma le lalolangi. A waulo ana lofa na mātou mawaina ne areto o mātou moli atu. O le fua lea o le ele mangaluenga o mātou lima. O le awea ia mo i mātou o le areto o le ola. Ia le atua e whawau. Ia o le li le atua o le langi ma le lalolangi. A walua na lofa na mātou mawaile nei waina o mātou moli atu. O le fua o le vine mangaluenga o mātou lima. O le awea ia ma inu mga wha le anganu mo i mātou. Ia le atua e whawau. Usai mātua whawhina ia kariso, ia tātou te talo whaatasi, ina ia tale le lea lau taulang mala o jau, e le atua e tamai ole mana uma,
ia talia la ila talanga ya ulima mole vinga male mamalu na suafa ya ngafo imaita tuma na naihesia ia toma Lele ia te ia talia la mato moringa o mato fa maloina le Afioae le langi o Iesu Kristo lo walu ia feso soani na mea lofa ia mato ina ia mato te tu fa atasi maia ifia ngole langi Lewa se fua ia mapule mole fa avavau lava. Amen. Ia fatasi lea ima outo. Ia fatasi lea maloha. Inasia ia outo loto. Pomato sia ila to leli. Ia tato fafatai leli lo tato watua. E tono mawatitaulia. Le tamayo le atoso ifofa avavau e o le malosi umalava o se mitanga faye mo mato ia le fafta yatu yati oe o le aso nei o le Iesu Kristo le tupu o le mamalu le ua manu malo i le angasala maleoti na Afioae i le langi au pepesi angelu i ona viinga o Kristo o le puluvanga i le vaa o le atua ma le tangata o le wha matino o le lalulangi ma le li o tangata uma. Ua tea mama watu i la mato wa ainga. E le o le tula whaine o mato a ia avea ia ma o mato wha moe moenga. O Kristo o le amatanga. O le ao o le ekalesia. O le Afioanga ua Afio atu ia iai. O le wha moe moe mato te muli muli atu iai. O le fia o le tuetu ma le Afioae. Ua whaafua ai le lalulangi atua, au pese tumau au o le langi i lovi inga. Epa ia le atua wau, ua tumu le langi i lovi maru, o le vinga i le wau pito alunga. Ia manuia la fio mai o le sofo le li, o le vinga i le wau pito alunga. Lele ewa e matua pa ia lava o le puna anga o pa ia uma. Ia oina mai loa nganga e wha pa ia ne mea lofa. Ina ia avea lato mo i mato o le tino. Ma le toto o loa mato li o Iesu Kristo. A o le tuna ato ia i le oti. O se oti na ia talia ona lava malia. Na tango ia i le reto. Ma vatu ia te oe le whawhitai. Na tofi ia le reto. Ma vatu ia lona uso ma le whape atu. Ina awhetanga whia iai au to uma ma ai. O lo utino le nei o le afo ina atu mo o to. Ina ua mai ele tama whatanga na tango ia i le ipu. Na tua vatu ia ia te oe le whawhetai ma le viinga. Na tu atu le ipu na uso ma le whape atu. Ina awheta mawhia iai au to uma mawhenu mai iai. O le ipu le neo lo utoto. O le toto le whenga ingo fōma le whaavavau. O le awha malingina ia mo to matangata uma. Ina ia whaamanga lo ina ia ngasala. Ia o to whaia le ne sauninga o le whaamana tunga o au. O le misitelio o le whātua. Le e mātou te tautau atu lo maliu. Ma tautino atu lo tuetu. Se ia e te Afioae. I le whaamana tunga lo na malima lo na tuetu. Mātou te mumuli atu ia te oe le tamai. Le nea reto le ola. Ma le nei po le wha o le tanga. Mātou te whawhitai atu ia te oe. Ina ua i aloa ia i mātou. E tutoluma mau na atu ia te oe. Pesoso ni mai mātou uma, o e o mātou whaange le tino ma le toto o Kariso. Ina ia whaatastasia mātou i le mawhutanga e tasi, e le anganga pa ia. Le ali ia e manatula weka le sie le lalulangi atua, ina ia mātou ole i alofa. Whaatasi ma Francis lo mātou tamapa ia. Ma mātou ake epikopo o le epikopo, ma le itu ainga sa uma. Ia e manatua mātou uso matua whawhine wafo i atu lo lato marulunga ma le wha amoe moe le tuetuae.
ia etalia ila atu whaatasi matangata maluli uma ile malamalamo la ofio. Ia elofa mai ate I maatu umalava ina ia maatu aunga maatu te awai whaatasi le ola I whaavavau ma Maria le tinato pole atua Yosef wala natane pa ia whaatasi maupa setolo ma le au pa ia uma o ena whaatino ina lofi na ngalo I tupulanga uma. Mato te fia vi ma whaane e ne whaatasi mai nato lau a fio e ala atu lo walo o Iesu Keriso. Ona o ia whaatasi mai ia te ia le atua le te mamu mana I le whaatasi nga male nganga pa ia o le vinga male mamalo ato o lau a fio I le whaavavau lava. Amen. Usoi matua whaafile ia karisu ia tātou te talo ma le whaalamulangu I le tama I upuna o maia I le whaola ia tātou. Lo mātou te mai o I le nani ia pa ia lo suafa ia o mai lo malo ia whaia lo fina ngalo I le lalolangi pelo na whaia I le nani. Ia e fo I mai ia te I mātou le aso ne ia mātou mea ai ia te tauna le aso. Ma wha mangalo ia te I mātou ana sala. E peo I mātou fo I na mātou wha mangalo I nātu. I e wa anga lema mai ia te I mātou. Ma o ni taite I mātou I le whaososonga. Ai lawe ai I mātou mai le leanga. Lawe ai mātou le li mai leanga uma. Ma mai a mātou le file mui I mātou waso. I lolo whamote vale. Whaasau mātou mai leanga sala. Ma pui mātou mai atu ngalunga uma. A o mātou whaatalitali atu ma le wha moe fia. Mo le Afioae mai o lo mātou whaola o Iesu Keriso. A wā o le mālo le mana ma le vinga I ona pōne I o le whaavavau. Le ali e Iesu Keriso na e whai atu lo awa posetola. O te atu atu ia te otou lo filemo. O lo filemo te whai atu ia te otou. A wana ia sila mai mātou anga sala. A ile whātua tōla o ekalesia. Ma ia eo mai mātou le filemu ma le tasi o lo malo. Le au e se fuai o le whaavavau lava. Amen. Ia tūma o pia ia te utou le filemu mai le ali e. Ia whatasi le maloa. Ia tātou whaso atu nei le whailona o le filemu. Le tamai mamo ia le atua. E te Afioae anga sala le lalangi. Alofa mai a te I mātou. Le tamai mamo ia le atua. E te Afioae anga sala le lalangi. Alofa mai a te I mātou. Le tamai mamo ia le atua. E te Afioae anga sala le lalangi. Tuia mai a te I mātou le filemo. Usoi mātou whaafine ia Keriso. Whautai le tamai mamo ia le atua. Whautai ia te ia, o le Afioae anga sala ale lalulangi. Manu ia I tātou umalava, wa wala o le tali suanga ale tamai mamo ia. Le ali e o te lea o ngā o na e ulu whale mai ulu whale. E tala wala patalenga, ma mamalo ai lo o ngā.
Ia tātou tatala. Le tamai, ina ne tale suanga, ua mātu mafuta atu ai le alof I le ola wha atua, ua e tu mai I le lalolani. Fesosane mai nei mātu muli a kariso, ma le alofa, ma mātu o atu ai le ola wha avavau, le au Afioae ia o le li mo le wha avavau lava. Amen. Ia whatasi lea li ma outou. Ia whatasi o ia maloanga. Ia whamone atu e te otole atua le ona le mana uma. Te tama, ma le alo, ma le nganga pa ia. Amen. Ina o atu ia le manu ia ma le file mo kariso. Aleluia, aleluia, aleluia. Le atua e whakatai. Aleluia, aleluia, aleluia.